Wir machen jetzt aber gerade den Sprung, jetzt wird euch natürlich die XXL-Grossfamilie interessieren. Ha, aber das gibt es nicht. Jetzt gehen wir zuerst zu den Großmüttern. Also so war meine Oma, hat einfach die Haare oben, das kennt man doch vom Bild. Die Oma war eine herzensgute Frau, aber Großmutter hat mit grauen Haaren zu tun, mit krummen Beinen. Aber Großmutter hat mit dem zu tun, die hatte immer ein bisschen Zeit für dich. Aber ich glaube, das ist das Wesen der Großmutter. Aber dass man nicht unbedingt so laufen muss, das zeigen jetzt die nächste Kategorie. Ivo hat es schon gesagt, die Großmutter, die hier als erste kommt, die singt auch gleichzeitig. Und die anderen lassen wir uns einfach auch überraschen. Es ist gleichzeitig ein Lied, das hat die erste Großmutter gemacht. Das ist die Helena Ebert. Einige kennen sie. Die ganze Familie stellt sich dazu auf. Also hier bei dieser Großmutter haben wir das Vorrecht, den Mann zu kennen. Den Sohn. Wieder einen Sohn. Du bist ein Zugezogener. Genau. Und es kommen noch andere dazu, die Schwester, die Schwiegertochter. Ihr seht es nachher noch auf dem Bild, auch wie die Kinder aussehen. Ein Familienprojekt, das Lied von einer von sieben Großmüttern, Helena Ebert. Nach 17 Jahren, stimmt, das sind ja nur zwei. Nach 17 Jahren gab es nochmal drei kleine. Die sind jetzt nicht auf der Bühne, sondern dann im Bild. Genau. Righteousness rise up, like the sun, and justice shine, like the noonday light. A noonday light. Righteousness rise up, like the sun, and justice shine, like the noonday light. They are not to be envied. The evil and the wicked, they set for traps, live from false gain. The successes of today, will be gone tomorrow, like the glory of the pastures, they vanish away. The wicked spy on the righteous, and seek to destroy him. Those without defense, and those who see the light. Yet the Lord lands at them, he sees their days coming. For soon they will crash in their own fight. I trust in my Lord, all the earth and heavens, for he has a sovereign place. My happiness is only in him, and I stay by sight. He gives me one, no one else can. To him, I commit my path, and I trust only in him. I know that his time is right. He's letting righteousness rise up, like the sun, and justice shines, like the noonday light. All the world loves love is just, it shelters, it's righteous, the future of those is his own peace. He never lets it happen, that they be condemned. All power of those forces is his. The danger of his strongholds, the eye of the storm and fortresses that forever holds. He will stand by them, held true and save them, cause they take refuge in the Lord of the world. I trust in the Lord of the earth and heavens, for he has a sovereign plan. My happiness is only in him, and I stay by sight. He gives me one, no one else can. To him, I commit my path, and I trust only in him. I know he'll end, and I know he'll end, his time is right. He's letting righteousness rise up like the sun, and justice shines like noonday light. He's right, and I know he'll end, but he'll end, his time is right. Because I haven't kept God's peace I trust in my Lord, all the earth and heavens For He has a sovereign plan But happiness is only in Him And I stay by His side He gives me one, no one else can To Him I commit my path And I trust, Lord, in Him I know that His time is right He's letting righteousness rise up like the sun And justice shines like moonlight He's letting righteousness rise up like the sun And justice shines like moonlight Righteousness rise up like the sun And justice shines like the noonday light Righteousness rise up like the sun And justice shines like the noonday light Righteousness rise up like the sun And justice shines like the noonday light Ganz, ganz herzlichen Dank, so schön sind Großmütter, so schön können sie singen Vielen, vielen herzlichen Dank für dieses wunderbare Lied Für das, was es euch gibt Und ihr habt vielleicht gesehen Zwei von diesen Großmüttern würden eigentlich auch in die Kategorie XXL passen Elf Kinder, elf Enkel Das ist doch schon eine staatliche Zahl Zwei davon hatten wirklich elf Kinder Zwei davon haben wirklichysz Son Ja, wir sehen uns fucking Schetypfer Ich bin Aber Ich sehe Die gay Vielen ić Ich sehe